Mida on Eesti kirjanike muuseumid võitnud rahvusvahelisest koostöös hariduses? Me oleme osalenud kahes projektis, millest üks oli Grundtvigi projekt ja teine oli Erasmus Plussi projekt. Ja mõlemad projektid olid meie jaoks erakordselt olulised ja vajalikud. Alustame sellest, et mõlemad projektid võimaldasid kirjanike muuseumide töötajatel osaleda õpirändes, milleks suuremal osal nendest ei oleks olnud vahendeid oma muuseumi eelarvest. Miks õpiränne oluline oli? Meie töötajad valdavalt käisid töövarjuks, mis tähendaski seda, et me leppisime mõne teise kirjaniku muuseumiga kokku selle, et nad võiksid minna, et meie töötajad võiksid minna nende juurde ja jälgidagi igapäevatööd, kuidas funktsioneerivad teised kirjanike muuseumid, kuidas tehakse kõiki neid tegevusi, mida ka meie teeme, mida üks muuseum tänapäeval teeb. Ja selle muuseumi üheks kõige olulisemaks või väga oluliseks väljundiks ongi tegelikult haridustegevus. Ja see haridustegevus on suunatud alates väikestest lastest kuni täiskasvanute, tegelikult kuni seenioriteni. Ja meie küsimus ongi selles, kuidas seda haridust esiteks paremini edasi anda ja teiseks, kuidas motiveerida neid inimesi, kes töötavad kirjanike muuseumides, kes peavad inspireerima kõiki need külastajaid, kes muuseumidesse tulevad. See tähendab seda, et ka nemad, need töötajad, peavad ammutama uusi ideid, nägema, mis moodi praktiseeritakse siis erinevaid tegevusi mujal alates õpitubadest, loengusarjadest, aga tegelikult laieneb see kõik palju suuremate valdkondadeni sellepärast, et ainult haridusprogrammi väljatöötamisest üksi ei ole kasu. Seda tuleb osata ka turundada, seda tuleb osata ka kujundada. Tihti peale kirjanike muuseumidest töötab väga vähe inimesi, mis tähendab seda, et need inimesed, kes seal töötavad, peavad osutuma üsna multifunktsionaalseks, et nad peavad oskama palju rohkem, kui esined ainult giidina või olema spetsialistid antud kirjaniku alal. Ja meid huvitaski siis enne kõike see, kuidas saadakse kõikide nende ülesannetega hakkama, millised on sellised väga õnnestunud näited, mida meil võiks õnnestuda siis omakorda üle võtta siin või kuidagi oma vormi valada meie muuseumides. Aga teistpidi oli meile ka väga oluline näha seda, et meie muuseumides toimuv ei olegi nii väga, kuidas öelda, ajast maha jäänud, vaid tihti peale me võime isegi teistele eeskujuks olla. Ja üks aspekt, mis nende mõlema projekti puhul oli hästi oluline meile, oligi see, et me saime luua uusi rahvusvahelisi suhteid. Mitte ainult meie töötajad ei käinud õppimas teistes muuseumides, vaid nemad käisid ka meie juures. Ja üldiselt oldi meie tööst ka suhteliselt vaimustunud. Päris palju häid näiteid võeti ka Eestist kaasa. Sama palju häid näiteid saime meie mujalt, enne kõike siis Ungarist, aga ka Luksemburgist, Kreekast, Soomest, Taanist, et kõik on need riigid, mille muuseumides siis meie töötajad käisid. Ja ma arvan, et kokkuvõttes olid need projektid esiteks väga motiveerivad töötajatele, sellepärast, et nad reaalselt andsid võimaluse käia oma erialaselt tutvumas sellega, kuidas seda tööd tehakse teistes täpselt sama tüüpi muuseumides. Teiseks arendasid nad meil rahvusvahelisi suhteid ja kolmandaks tõid nad just nimelt meile, andsid palju häid näiteid, mida me oleme praktiliselt kõik muuseumid, kes selles osalesid, on oma igapäeva töös rakendanud, nii et kokkuvõttes on sellest võitnud nii väiksed kui suured kirjanike muuseumide külastajad.